Genesis chapter 5. Ge modimo a bopa batho, o ba dirile gore ba swane le yena. O ba bopile ka botona le botshadi, a ba šogofatša mme a ba bitša gore ke batho. Le ke lenaneo la ditlogolo tša Adam. Ge Adam a na le mengwaga ye 130, o ile a ba le morwa yo a swanago le yena mme a mo rea leina la Seth. Ka morago ga fao Adam o phetše mengwaga ye mengwa ye 800. O ile a ba le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 930. Ge Seth a na le mengwaga ye 105, o ile a ba le morwa e lego Enoch, mme a phela mengwaga ye mengwa ye 807. O ile a ba le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 912. Ge Enoch a na le mengwaga ye 90, o ile a ba le morwa e lego Kenane, mme a phela mengwaga ye mengwa ye 815. O ile a ba le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 905. Ge Kenane a na le mengwaga ye 70, o ile a ba le morwa e lego Mahalalele, mme a phela mengwaga ye mengwa ye 840. O bile le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 910. Ge Mahalalele a na le mengwaga ye 65, o ile a ba le morwa e lego Jared, mme a phela mengwaga ye mengwa ye 830. O bile le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 895. Ge Jared a na le mengwaga ye 162, o ile a ba le morwa e lego Enoch, mme a phela mengwaga ye mengwa ye 800. O bile le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 962. Ge Enoch a na le mengwaga ye 65, o ile a ba le morwa e lego Methushelage. Ka morago ga moo Enoch a phela a ikopantše le modimo mengwaga ye 300, mme a ba le bana ba bangwe. O phetše mengwaga ye 365. O phetše bophelo bja gagwe ka moka a ikopantše le modimo, mme a timelela ka ge modimo a ile a mo tšea. Ge Methushelage a na le mengwaga ye 187, o ile a ba le morwa e lego Lamech, mme a phela mengwaga ye mengwa ye 782. O bile le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 969. Ge Lamech a na le mengwaga ye 182, o ile a ba le morwa, mme a re, ngwana yo o tla re bea pelo medirong yohle ya rena yeo boima ye re swanetšego go e dira mobung wo morena a o rogakilego. Ka fao a mo rea leina la Noa. Lamech a phela mengwaga ye mengwa ye 595. A ba le bana ba bangwe mme a hlokofala a na le mengwaga ye 777. Ka morago ga ge Noa a na le mengwaga ye 500, o ile a ba le barwa ba bararo e lego Seme le Hamo le Jafeta.